Компьютер вӑййисем вара тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗр чӗлхе тупма та пулӑшаҫҫӗ иккен. Интернет уҫлӑхӗнчи ӑслайсемпе усӑ курса ачасем чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗшмӗртсе пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри вӑтам шкулта шухӑшласа кӑларнӑ пархатарпа паян ытти районти шкулсем те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Тӗнчен кирек хӑш кӗтессинче пурӑнсан та чӑваш чӑвашпа ирӗклӗнех хутшӑнма пултарать. Ун валли смартфон тата интернет кӑна кирлӗ. 10 ҫул каяллах эпир чӑвашла СМС-хыпарсем ҫырасси пирки, тетелсенче хутшӑнасси пирки ӗмӗтленме те пултарман. Владимир Андреев вара ӗмӗтленнӗ те чӑна ҫавӑрнӑ. Шкул директорӗнче 25 ҫул тимленӗрен вӑл лайӑх ӑнланать, глобализаци урапи айне пирӗн чӗлхе те лекме пултарать. Савӑла савӑлпа ҫапса кӑлараҫ тенешкел, малкай ачасене илӗртме пултаракан хальхилле меслетсемпе ӗҫлемелле. Ҫапла пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш классем таран вӗрентмелли электронлӑ хушма кӑларӑмсем кун ҫути курнӑ та. Пӑхӑр-ха, йӳҫ пулӑ ятӗнче горчак, хӗрлӗ кӗнекене кӗнӗ пулӑ тесе кӑтартнӑ. Владимир Андреев чӗринчен йӑл илнӗ хастарлӑх ҫӑлкуҫӗ кирек епле ырӑ ҫынна та усӑ кӳрет. Чӑваш чӗлхин вӗрентекенӗн куҫӗпе, программист аллипе вӑл тӗрлӗрен вӑйӑсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тӑхтав вӑхӑтне те ачасем усӑпа ирттереҫҫӗ. Тепӗр ыйтӑвӗ кнопка ҫине пусмалла. Унтан шӑналӑк ҫинчи ыйтӑва тӗплӗн вуласа тухса хуравсем валли картара кирлӗ число ҫырса хумалла. Ҫапла тапхӑртан тапхӑра куҫнӑ май чӗлхе грамматикине шӗкӗлчеҫҫӗ Михайловкӑри шкул ачисем. Пултарулӑхӗпе вара ытти ачасемпе те пайланма хавас. Инҫет вӗрентӳ мелӗпе усӑ курса вӗсем тӗрлӗрен видеоконкурссем ирттереҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ, кӳршӗлле пурӑнакан тантӑшсене явӑҫтараҫҫӗ. Чӗкеҫсем ҫӳлте вӗҫеҫҫӗ, яр уҫатӑп кантӑка. Вӗҫре кӗчӗ пӗр чӗкеҫӗ, чӗртрӗ манӑн шанчӑка. Йӑхташсене ҫыхӑнтарса тӑракан кӗперсенчен тепри инҫет вӗрентӳ мелӗпе усӑ курни. Скайп урлӑ ҫыхӑнса вӗсем республика тулашӗнчи шкул ачисене чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Михайловкӑри шкулта тапса тӑракан хастарлӑх ҫӑлкуҫӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ видеоӑмӑрту пуҫарать. Ҫитесси пушӑн вунпиллӗкмӗшӗнче тапранать. Чӑвашла сӑвӑ вулакансен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хаклӗҫ. Ӗҫсене ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.